السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sertennman, tou grander, tou merit, tou louanz, tou remersiman apartenir a Allah tabaraka wa ta'ala. Nou fer so eloz, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala so ed e so pardon. Nou sers refiz opre d'Allah tabaraka wa ta'ala kont lemal de noumem, kont lemal de nou prop nafs. Selwi ki Allah tabaraka wa ta'ala finn met lor labann vwa, finn donn lagidans, finn donn hidaya, pena personn ki pou kapav egar li. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn les an semin perdision, pena personn ki pou kapav amenn li ver ladrwatir. Mo temwagne ki pena okenn vre divinite, pena okenn vre Bondie, pena okenn vre ilah ki merit nou ladorasion, ki merit nou ibada, exsepte Allah tabaraka wa ta'ala. E mo temwagne ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul. Pena okenn lebien, exsepte ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li finn gid so umma, li finn diriz so umma, li finn ansegn so umma konsernan sa lebien la. E pena okenn lemal ki pou tous so umma, exsepte ki li finn prevenir so umma de s'abstenir kont sa lemal la. Allah tabaraka wa ta'ala dir, "وما بكم من نعمة فمن الله." d'Allah. Ninport ki faver ki ou pe zwir, li de lapar d'Allah tabaraka wa ta'ala. Parmi bann faver ki nou zwir, ki nou pa donn li so konsiderasion ki bizin, se lakaz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn akord nou. Se twatir ki ena dan lor nou latet, se plas kot nou gard tou nou bann privacy. Alor nou lakaz, se samem meyer terin pou travay pou lavansman de sa oumma la, pou sa oumma la vinn enn meyer oumma. Premie lekol, se sak lakaz de sak krwayan. Pena dout ki bann mizilman, azordi zour, finn tom dan enn bases e pe fer fas a tout sort dimiliasion. Tou dimoun pe koz konsernan sa, e pourtan, sitiasion ankor parey oubien pe degrade, pena okenn ameliorasion. Enn de bann rezon deryer, se ki nou pe gagn traka oumma, me nou lakaz nou pe neglize. Nou pe gagn traka oumma, nou pe gagn traka lezot pei, me dimoun dan nou lakaz, madam dan nou lakaz, zanfan dan nou lakaz, nou pe neglize. Donk, premie kontribision ki nou ti bizin koumanse pou sa lavansman de sa oumma la, se ki nou sanz noumem avan. Nou sanz noumem, vedir, ser papa, sanz oumem avan, e answit nou sanz nou lakaz. Si sakenn finn sanz so lakaz, se enn sosiete o konple ki finn sanze. Si sakenn finn dres so lakaz, se enn sosiete ki pe sanze. E kan nou pe sanze, inshallah, nou, Allah pou retourn nou avek sa loner ki bann pep avan finn zwir. Allah tabaraka wa ta'ala dir, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah pa sanz bon kondision dan pep, kondision dan pep, kondision dan oummat, li pa trouv enn ameliorasion, eksepte oubien osi lontan ki bann la mem zot pa sanz li par zot. Ki vedir, si nou anvi trouv lavansman dan nou lakaz, si nou anvi trouv nou zanfan sanze, nou anvi trouv nou madam vinn enn meyer madam, nou anvi trouv nou tifi koumans kouver, se ki noumem paran oubien papa, nou bizin enn dimoun ki ena din dan nou. Nou bizin enn dimoun ki ena bon manier dan nou. Nou bizin enn dimoun, enn papa ki ena bon konportman, ki bizin kone kouma pou reazir dan ki sitiasion. Alor, premie sanzman, se sa papa la mem ki bizin sanz li dan lakaz. Answit, li vinn ver so lafami. Kone lakaz enn mizilman, se enn faver d'Allah tabaraka wa ta'ala. Dan nou lakaz, nou bizin ena enn ti leson, enn ti rapel ki nou fer kontinielman. Allah tabaraka wa ta'ala dir, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Mem si enn rapel li et repetitif, me kone li profite. Mem enn rapel li repetitif, kone li pou profit selwi ki pe ekoute, parski Allah tabaraka wa ta'ala li dir, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. E fer le rapel, e kan le rapel li profit a bann krwayan, afin ki avek sa bann rapel la, nou fourni nou fami avek enn ledikasion ki pou ed zot pou vinn bann meyer mizilman dan lakaz e andeor lakaz. Bann kiksoz ki vreman, vreman sinp, ki nou banalize, ki nou neglize dan nou lakaz, se kan rantre fer salam, kan manze, manz avek lame drwat. Si nou trouv nou zanfan pe manz avek lame gos, si 10 fwa ena pou dir li, manz avek lame drwat, enn dimoun kapav dir, ki itilite manz lame drwat, lame gos? Kone manz avek lame gos, se ibadat Allah. Manz lame gos, se ibadat, se esklavaz de shaytan. Parski pou ena enn hadith spesifik pou vinn dir, لا تأكلوا بالشمال, pa manze avek lame gos. فإن الشيطان يأكل بالشمال. Parski shaytan ki manz avek lame gos. Vedir sa ti kiksoz la, li pou raport ou gro dan lefitir. Kan ou pe dir sa zanfan la, bwar avek lame drwat, manz avek lame drwat, met soulie kote drwat, selman kan tire, tir kote gos avan. Li bann zafer, bann lansegnman vreman, vreman sinp. Avan manze, dir bismillah. To pa dir bismillah, avan dir bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Lansegnman, premie lekol, premie klinik, premie kour de formasion, se dan sa lakaz kot ena sa koup e ena sa zanfan la. Kot ena sa mama, kot ena sa papa e ena sa prozenitir la. Kot ena sa mama e sa papa la, e kot sa desandan la finn koumans pran plas. Alor, lakaz enn mizilman bizin limem enn madrasa kot gramatin tanto pe tann parol Allah e parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam, e non pli kot papa ou garson, oubien mama ou tifi pe met plan, be ki fim nou pou gete taler, oubien ki seri nou pou gete taler. E se sa mem halat ki ena de nos jours, e nou pe atann nou ummat fer lavansman. Nou pe atann nou zanfan vinn enn meyer zanfan. Nou pe atann ki nou garson vinn enn pli bon garson. Me kan an verite, papa la mem pe met randevou, oubien finn fini dir li, be ki fim nou pou gete taler. fer, ki plas, ki kiksoz ki nou pou fer. Alor, enn de bann fason pou fer nou fami gagn konesans din dan lakaz, se ki nou organiz bann ti, enn hadith. Pena nanye zordi exsepte ki zot tou dan zot porte, nou ena internet, nou ena bann leson profitab, nou ena bann liv ki servi. Enn hadith par zour, 30 zour se 30 hadith, 60 zour se 60 hadith ki vinn benefisie dan enn lakaz. Ki mintnan, si bann la finn koumans met sa an pratik, papa la pena enn zour ki sa bann zanfan, ki sa madam la finn pratik enn lansegnman de din, exsepte ki li vinn enn hasanat de nou par. Vinn miftahul khayr, o papa. Pa vinn miftahul shar. Miftahul khayr vedir tan ki mo pe ansegne, tan ki mo pe edike, mo akerir sawab, mo gagn rekonpans opre d'Allah tabaraka wa ta'ala. Me pa vinn miftahul shar. Mo vinn sa dimoun ki pe tir 25 roupi pou nou aste CD ki pe pran lokasion lot kote pou vinn get fim dan lakaz. Pa vinn sa dimoun ki pe aste linz 1, 200 pou donn mo zanfan mete. Pa vinn sa dimoun ki vinn miftahul shar. Kouma ou kapav vinn miftahul shar osi, si mo enn gran fimer, alor atann sa zanfan la vinn enn fimer li osi. Ki vedir, aret fime. Pou sa fime ki ou pe fime, mo papa, pou koriz sa zanfan la, ki kan li pe grandi. Non pli ki dir li, al aste enn brike pou mwa, al aste enn sigaret pou mwa, amenn sipa tel kiksoz pou mwa ki muharramat. Alor paran, premie lekol se sa lakaz la. Allah tabaraka wa ta'ala, li dir dan sourah 39, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟" Dir, eski bann ki kone egal a bann ki pa kone? Vedir, o paran, ou pe ansegne. Vedir, ou vinn enn dimoun ki ena lakonesans, enn dimoun ki kone. Si Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki kiksoz ki li finn gagn lord pou demande, se lakonesans. "وقل رب زدني علما." E dir, o mo Rab, ogmant mo konesans. Nou koumans nou bomatin, par apre namaz Fajr, "اللهم إني أسألك علما نافعا." O Allah, mo pe demann twa enn konesans ki profitab. Answit, vinn nouritir, "ورزقا طيبا." Apre, li swiv, li vinn, "وعملا متقبلا." Me selman, premie kiksoz, se nou demann lakonesans. Nou tou kontan ki nou pa et imilie dan lasosiete. Nou pa gagn imiliasion dan lasosiete. Kouma sa? Alor, sa formasion la, li vinn dan sa lakaz la, pou ki tifi li pa sove, li pa al marye, pou ki tifi pa al dan lot kawm, pou ki zanfan pa pran move larout. Kot li koumanse sa lansegnman la? Li koumans dan lakaz enn paran. Li koumans dan lakaz enn mizilman. Alor, sa ayat ki trouv dan sourah 39, sa ayat la pe montre nou ki lakonesans ena gran lefe lor enn personn, lor fason de panse, lor fason de parle e reaksion an zeneral. Koumsa mem, pena okenn koup ki viv lor later ki dir, "Mo pa gagn problem." Pena okenn koup lor later ki viv, ki dir, "Mo pa gagn okenn problem." Me selman, si Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so koup ti pe al ver fisir, ti pe al ver kasir, ti pe al ver talaq, eski ou panse ki ou koup pou et prezerve? Me kouma pou kapav zer lasitiasion? Se atraver lakonesans. Se atraver al-ilm an-nafi'. Se atraver pratik Lislam dan lakaz. Se atraver ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem li vre. Enn mizilman, kan li swazir pou batir enn lamezon, pou ranz enn lakaz, li pa pou rod lanvironnman karo kaliptis. Li pa pou rod sipa bwa marsan. Li pou rod enn plas kot li gagn latrankilite. Li pou rod enn plas kot pa pou ena tapaz, kot pa pou ena. Alor, mem enn mizilman, li swazir enn plas kot lwin de bann lapriyer de bann mekreyan. Parski konpran ki sa bann lapriyer la, ena fwa li res dan sibkonsians. Petet ou pe bale lakaz, ou dir, "Ekout sa ritm la dan labous. Ki fer?" Lakoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li dir, hadith raporte par Jarir, li dir, "Mo finn fer bay'a avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou akonplir salat, pou donn zakat, pou konsey sak mizilman e pou abandonn bann mekreyan." Ki fer? Parski kan nou ri, wi, li vre, nou viv bien avek bann la, nou pa fer kiksoz ki pa bizin, me selman kone, lanvironnman, li zwe avek nou. Ki vedir, dan sertin landrwa ki nou temwagne, ki alhamdulillah, dan nou landrwa inn arete sa, pena, gramatin 6 er, tanto 6 er, pena. Me ena landrwa ankor ena li. Mem si li rate, li pou met li apre. Enn fami dir, sa res, li pe lav lasiet, sa res dan latet. Eski inn arive? Zot pas par sertenn sante, dan so sante, zot met sa ladan. Alor, fer koumadir ou ti enn dimoun amoure de sa sante la, alor sa li vinn dan ou sibkonsians. Ki vedir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si zot akonplir swala, zot donn zakat, zot separ zot de bann mekreyan, zot donn la sinkiem di bitin, de lapar di bitin, lapar di profet, lapar di sef avan fer lapartaz, alor zot pou an sekirite, sou lasekirite d'Allah e lasekirite de so mesaze. Alor konpran ki lanvironnman, li ena enn gran lefe. Kan nou trouv ki enn tifi ki nou dir finn donn azan dan so zorey, li finn kit sa twatir la, kan li pa finn bizin al aprann lapriyer de bann mekreyan, koumanse dan so prop lakaz, ti pe zwe sa, atraver bann seri. Kan li dir, me kifer pa bizin aprann? Dan li merveye kan li rant dan sa kawm la. Kifer pa bizin aprann? Me dan so lakaz deza ena tou. Mama, papa, tifi asize get seri. Alor li aprann sa. Kan li al lot kote, li pe fer, li trouv pie toulsi. Be li vinn toulsi li osi. Alor, bann frer e bann ser ki dan liman, pena okenn responsabilite ant selwi ki viv avek bann mekreyan. Kone bann frer e bann ser ki dan liman, faver Allah, linn donn nou enn twatir. Faver Allah ki nou pa rekonet. Nou lakaz pou vinn enn vre lakaz mizilman, enn kiksoz prinsipal ki nou bizin rasir so prezans ladan, se zikrullah. E se samem ki pena zordi. Zordi, ena tou kalite fim, ena tou kalite seri, ena tou kalite ribat, ena tou kalite namima. Tou seki finn dir res lwin, samem ki ena dan lakaz. Tou seki finn dir inplimante dan lakaz, samem ki banalize e samem ki pena. Nou lakaz bizin touzour enn plas kot pe fer lemansion d'Allah. Fer koumadir, mo'nn sorti, mo'nn al deor lakour, mo'nn rerantre, dir bismillah, fer sa. Mo'nn sorti, dir bismillahi tawakkaltu ala Allah. A okenn moman ki mo'nn rantre, mo'nn sorti, et cetera, mo fer bismillah, mo fer salam. Parski zordi, kan tou kalite dimoun vini avek tou kalite argiman, avek tou kalite doleans konsernan, mo pa kapav dormi aswar, e mo tann pa, mo tann kiksoz asiz dan mo chest pe pez mwa, mo santi tou kalite, mo tann robine pe ouver, laport larmwar pe bous par limem, mo pe fer swala dan lakaz, mo trouv boutey pe, pena tou lafenet ferme, mo trouv boutey pe marse, pe anvole. Be kouma sa? Parski si dimoun la pe fer swala, wi, me ansam avek swala, ena bizin kiksoz ki pa bizin pe mars ansam dan sa lakaz la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت. Lexanp enn lakaz dan lekel pans Allah e lakaz dan lekel pa pans Allah, se lexanp enn vivan e enn mor. Enn lakaz dan lekel ena zikrullah, se enn lakaz vivan. E enn lakaz dan lekel pena zikrullah, se enn lakaz mor. Aster li res a nou de deside dan ki kalite lakaz ou le reste, nou e nou fami. Zikrullah dan lakaz, se pa mwa, zordi nou ena dimoun, zot anvi lebien, me selman zot pa atenn lebien. Konbien dimoun anvi pratik sunna, me zot pa atenn sunna? Nou pran lexanp. Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li fek wafat. Li fek kit dunya, li finn ale. Bann dimoun dan masjid pe pran lakhatam, pe dir, "Sabbihu mi'a," dir subhanallah 100 fwa. "Hallilu mi'a," dir la ilaha illallah 100 fwa. Abdullah ibn Mas'ud rantre, li dir, Leprofet so linz pankor, me ize, me pankor fini. Zot fini koumans inove dan dey. Ki vedir, ena dimoun anvi fer zikrullah dan so lakaz, me selman li fer bann dimoun vini fer bann pratik ki alankont. Par exanp, fer bann laronn avek zikrullah, oubien bann san, tousala pa finn ena ni dan lepok bann sahaba, ni dan lepok bann tabi'in, ni dan lepok bann atba'u tabi'in. Zame ou pou trouv ki finn ena sa bann pratik la. Alor, enn lakaz ki ena zikrullah, ki vedir, kan mo rantre, mo dir bismillah, mo dir assalamu alaykum. Kan mo rant dan twalet, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Mo sorti, ghufranaka. Avan mo manze, bismillah. Kan mo leve, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. Lir Quran, salat nawafil. Se sa ki apel zikrullah dan enn lakaz. Lerla, se enn plezir pou res dan lakaz la. Kifer zordi bann zanfan, bann adolesan, ou mem bann koup alerzi avek zot lakaz? Parski lakaz la pena blessings. Lakaz la pena barakat. Kifer pena barakat? Parski se zis enn lakaz rantre, dormi, manze, bwar, dormi. Sa mem tou. Pena ibadat Allah. O moman ki enn dimoun pou koumans ena ibadat Allah dan so lakaz, li pou kontan so lakaz. So lakaz kapav tipti, me Allah fer li paret spasie. Enn lakaz pou kapav enn vila, li pou kapav paret, kouma dir, debout, kouma dir, enn lakaz ki restrin, enn lakaz ki sere. Kan nou protez nou lakaz kont shaytan, fodre ki nou pans Allah o moman ki nou pou rant dan nou lakaz. Konbien parmi nou rantre, sorti, rantre, sorti, li pa fer diferans ant rant dan laboutik, rant dan sipermarse, rant dan bazar, rant dan lakaz, pena okenn diferans, e mem rant dan masjid. Konbien dimoun li pran sa, li konsian kan li rant dan masjid, أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Pou enn premie moman, ou pa konn li, اللهم افتح لي أبواب رحمتك, dir, rant avek lipie drwat. Konbien dimoun pa donn sa linportans, rant avek lipie drwat dan masjid, pe rant dan masjid, pe rant, kouma dir, pe rant dan twalet, pe rant avek lipie gos. Vedir enn kiksoz li sinp, petet nou trouv li banal, me selman li pa banal. Se din Allah. Se lansegnman Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si nou pa ti konn sa hadith, kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, إذا دخل الرجل بيته, kan enn dimoun pe rant dan so lamezon, si nou pa ti konn okenn itilite, pa ti pou ena okenn itilite pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn personn rant dan so lakaz, فذكر الله عند دخوله, li pans Allah o moman ki li rantre, وعند طعامه, o moman ki li manze, قال الشيطان, shaytan koze, li dir avek so, kone kan ou pe rant dan ou lakaz, ou al ou lakaz taler, enn delegasion de djinn pe atann ou deryer. Enn delegasion de shaytan pe atann ou deryer. Ki pou fer? Pou li rant dan sa lakaz la. Me selman ou kapav bar li, dan ou pa pe trouv li, ou kapav bar li, wi, dir bismillah, salam aleykoum, rantre, li res deor. Li res deryer, li pa kapav rantre. Alor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, قال الشيطان, shaytan dir, ki shaytan dir, apre avwar ki ou dir bismillah, ou rantre, li dir, لا مبيت لكم, o djinn, o shaytan, pena plas pou zot reste isi, ولا عشاء, pena nouritir dan sa lakaz la pou zot. وإذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله. Aster o moman ki ou pe rant dan ou lakaz, ou rant, kouma dir, ou pe rant dan bazar, mem dan bazar, ena zikrullah pou lir. Enn zikrullah ki ou lir, ou gagn 1 milion sawab, 1 milion, pa enn, pa de, pa 10, 1000 mil sawab, ki vedir 1 milion sawab o moman ki ou pe rant dan bazar, ou pe rant dan sipermarse. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, وإذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله, o moman ki ou pe rantre, ou pa'nn dir bismillah, ou pa'nn fer salam, قال الشيطان, shaytan dir avek bann lezot, أدركتم المبيت, zot gagn plas pou reste. Zot gagn plas pou abite. وإذا لم يذكر الله عند طعامه, parski pe get portab, pe manze, pe get televizion, pe manze, nek inn avoy lame, met dan labous, pa'nn dir bismillah, shaytan dir, أدركتم المبيت والعشاء. Zot pa'nn gagn zis plas pou reste, zot gagn plas pou manze osi. Pena personn ki kontan nouri so lennmi. Pena personn ki kontan nouri so lennmi, me boukou parmi nou, nou nouri nou lennmi atraver nouritir. Kan nou pa dir bismillah, nou manze, kan nou manz avek lame gos. Donk, si nou oule ki shaytan pa vinn manze, pa vinn pas lanwit kot nou, nou bizin pans Allah o moman ki nou pe rant dan lakaz e avan manze. Alor, sa fer nou konpran, nou anvi eradik, nou anvi tir shaytan depi dan nou lakaz. Parski kan dimoun dir robine ouver par limem, larmwar bouz par limem, laport ouver par limem, mo pe dormi, mo pe tann son, kan mo pe dormi, mo pe tann presion lor mo lestoma, kot vini? Se lame de sa dimoun la ki ena kree sa, dan lakaz, koumsa mem, manze kouma gagne. E ena dimoun kan azan done, aster li al dormi. Pa pou fer swalat, pa pou vinn dan masjid. Kan azan pe done, aster li mont lor lili pou dormi. Se sa mem kalite la ki anvi lavansman de loumma avek pou al sov Lapalestinn. Si ou lakaz, ou mem ou pa pe kapav sove. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ou pa pe kapav sov ou mem e ou lafami. Ou pans ou pou kapav al sov limanite, ou pou kapav al sov ou prosin. A sak fwa ki nou rant dan nou lakaz, parmi bann adab, nou bizin fer salam nou fami a ot vwa. Nou pa bizin vinn enn bakhil, nou pa bizin vinn enn avar dan salam. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ثلاثة كلهم ضامن على الله. Ena trwa personn, trwa kategori dimoun ki zot finn gagn garanti opre d'Allah. إن عاش كفي وإن مات دخل الجنة. Si dimoun la res vivan, Allah pou sifi pou li, Allah pran so sarz. E si li mor, Allah akord li Jannah. Enn ladan, من دخل بيته, li rant dan so lakaz, بسلام, li fer salam, فهو ضامن على الله. li gagn garanti opre d'Allah tabaraka wa ta'ala. Le sahabi Jabir ibn Abdullah, li dir, kan to rant kot to fami, fer bann la salam, enn salitasion beni e bon depi Allah. An verite, pa zis kan nou rant dan lakaz ki nou fer salam, me dan lakaz, a sak fwa ki nou dan enn fason, si mo sanz enn lasam pou al enn lasam, mo trouv enn dimoun, mo fer li salam. An verite, se sa ki apel fer salam dan lakaz. A sak fwa, fer konnen dan lakwizinn, mo vini, mo madam inn lot lasam, mo fer li salam. Salam, se enn kiksoz ki bizin kontinielman et repete dan enn lakaz. Se pa zis o moman ki rantre, me ninport kan nou pe zwenn kikenn dan nou prop lakaz, nou kontigne, nou ogmant fer salam. Mem fami, mem pratik, ki omwin enn de fwa nou fer li dan nou lavi. Ki pratik? An verite, a sak fwa ki nou rant dan nou lakaz, li rekomande pou fer de rakat namaz. A sak fwa ki nou rant dan nou lakaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan to rant dan to lakaz, fer de rakat. Sa pou anpes twa d'enn move lantre. Kan to pou sorti depi dan to lakaz, fer de rakat. Sa pou anpes twa d'enn move sorti. Vedir bann proteksion, bann proteksion li la. Se nou ki bizin konn kouma pou met sa dan nou lavi. Ena serten sunna, ena serten kiksoz ki nou dir, nou pa dir li inposib, me mazorite pa pou fer li a sak fwa rantre, a sak fwa sorti. Me fer li vinn pratik ki omwin enn fwa dan ou lavi, ou resi pratik li. Enn fwa dan ou lavi, ou finn resi pratik li. Parmi bann kiksoz ki ansegne, kan nou pe sorti dan nou lakaz, se nou sorti avek nom Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إذا خرج الرجل من بيته." Kan enn personn, rajul, isi pa ve dir zis misie, apel sa خرج مخرج الغالب. Pe koz avek misie, pe koz avek madam. "إذا خرج الرجل من بيته." Kan enn personn li pe sorti depi so lakaz, فقال, li dir, "بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله." Si li dir sa parol la, o nom d'Allah, mo kont lor Allah, pena okenn pwisans, pena okenn pouvwar eksepte avek Allah, يقال, enn anz dir, Allah deleg enn anz pou li dir, "حينئذ هديت وكفيت ووقيت، فتتنحى له الشيطان." Zis avek sa dua la, ou gagn kat kalite kiksoz. Enn dua sinp. Nou aprann li, nou fer nou madam aprann, nou fer nou zanfan aprann. A sak fwa nou pe sorti, "بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله." Anz la ki dir, to finn et gide. To finn gagn seki sifi pou twa. To finn et proteze, katriem kiksoz, shaytan elwagne. Kone kan nou sorti, fer mo dir enn zenes pe sorti pou al zwenn enn kopinn, oubien pe sorti pou al sinema. Kan li ale ziska li retourne, enn shaytan res avek enn pavion. Enn shaytan res avek li, avek enn pavion. Li al ansam avek li. Enn dimoun sorti pou vinn lakaz Allah, enn anz sorti avek li avek enn pavion ziska ki vinn lakaz Allah e li retourne. Se bann verti ki nou bizin met dan nou lavi. Se bann bienfe ki nou bizin konn akerir e konn pratike. Alor bann shaytan, zot elwagne de enn dimoun ki dir, "بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله." Kouma eski to pou kapav avek enn personn ki finn et gide, e li finn gagn seki sifi pou li, e li finn et proteze? Parmi bann kiksoz, bann frer, bann ser ki ena iman, se lir Koran. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dan lakaz enn mizilman, bizin ena boukou, boukou lektir Koran, sirtou lektir de Souratul Baqara, pou fer sa bann evil la ale, pou fer sa bann malpropte, bann shaytan khabith ale, enn de bann kiksoz, parski ena bann kiksoz ki nou fer fas zordi. Petet enn dimoun li pa ti pratikan, li poz kestion, me kouma kan mo vinn pratikan, shaytan pe fatig mwa? Mo donn ou enn lexanp ki fer shaytan fatig serten dimoun. O moman kan pe koul lasiz, kan pe koul dal, pa dal, pe koul lasiz, pe koul kolonn, lontan zot ti pe met 5 sou. Ti pe met, ti pa, zot dir kas, met dan kolonn pou bar lakaz. Me bar lakaz, se enn travay de shaytan sa. Se bidin sa, par exanp, ena dimoun, malgre li dir, mo donn twa pa koul 6 pous, alor met dan to lantre divan, met dan to lantre deryer. An verite, sa pratik la, se enn pratik ki zot dir bar lakour. Bar lakour avek ki zafer? Bar lakour avek shaytan. O moman ki ou koumans vinn serye, koumans fer swalat, ou finn koumans met ibadat dan ou lakaz, li pa for. إن كيد الشيطان, sa met dan ou latet. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Plan shaytan li feb, sa parol Allah sa. Pa, shaytan pa pou kapav avek Al-Koran. Pena asire shaytan kapav avek Koran, pa pou kapav. Konpran bien mintnan. O moman ki ou koumans met serye, sa la finn koumadir dan lakour, alor li vinn fatig ou. Li vinn fatig ou, li vinn fer ou per. Me selman ou bizin pa per. Antan ki krwayan, ou bizin pa per. Persevere, lir Koran. Fer salat nafil. Lir boukou Koran dan ou lakaz. Lir boukou Koran dan ou lakaz. Par permision Allah, sa pena miadi, espere pena personn ki, koumadir, ena kik don, kapav eradik djinn, kapav tir malpropte dan ou lakaz, non. Ninport kisannla, lir Koran, fer salat, fer salam kan rantre, dir bismillah avan manze, avan rant dan twalet, lir dwa, sa pou protez ou. Fer wazou avan al dormi, lir soura Mulk, lir soura Sajda avan al dormi. Se bann kiksoz ki Lislam, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek. Me selman, laplipar dimoun li al dormi avek foutbol, soufle larbit, li al dormi, swa fim inn termine, lerla lekran pe al tegn, avek sa ki dimoun dormi, oubien pe get DTM, inn fini dormi, li nek sanz plas lor lili. Answit, nou pe atann ki nou lavi, nou pa gagn okenn problem. Alor, lir Koran dan ou lakaz, enn lakaz dan lakel lir Koran, enn lakaz li kapav enn vila, li kapav enn pale, li ena zis tou, kouma nou dir. Selman, dan lesiel, li invizib. Enn lakaz li kapav tipti. Me selman, li et koni par abitan lesiel. Ki vedir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn lakaz dan lekel lir Koran, li vizib a bann abitan lesiel, parey kouma zetwal vizib a bann abitan de later. Ou anvi ou lakaz vinn vizib a bann abitan lesiel, ogmant lektir Koran. Abu Huraira radiyallahu anhu li dir, sertennman enn lakaz, li vinn spasie pou so bann abitan, bann anz prezan ladan, bann shaytan abandonn li. Ou anvi malaika vinn dan ou lakaz, ou anvi shaytan sove depi dan ou lakaz, ou les so dibien vinn an kantite, si lir Koran ladan. E enn lakaz, li retresi, li vinn sere lor so bann abitan, bann anz abandonn li, lerla mem ki ou tann pe marse aswar dan lakaz. Bann shaytan koumans vinn ladan, so dibien diminie, e la ki lakaz sa, seki pa lir Koran ladan. Nou terminn enn hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, 2000 bann ane, 2000 bann ane avan kre lesiel e later, Allah ti ekrir enn kitab, Allah ti ekrir enn liv, e liv la li kot Al-Arsh, li kot tronn. Depi sa kitab la, Allah finn fer desann de ayet. De ayet, ki ayet sa? Se de dernie ayet ki trouv dan soura Al-Baqara, "Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun", ziska finision de sa ayet la. Allah finn fer desann sa de ayet la, e li finn terminn soura Baqara par sa de ayet la. Sa de ayet la pa et li dan enn lakaz pandan 3 zour konsekitif, e shaytan pa pou apros. Answit, shaytan pa pou apros li. Vedir toulezour, dan enn lakaz, pe bizin lir Amana ar-Rasoul aswar. Avek kouser disoley, pe bizin lir Amana ar-Rasoul. Donk, pou ki shaytan pa apros nou lakaz, nou lir le de dernie ayet dan soura Baqara pandan 3 nwit konsekitif. Abdullah ibn Mas'ud dir, lir soura Baqara dan zot lakaz, parski sertennman shaytan pa rant dan enn lakaz dan lekel lir soura Baqara. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lakonpreansion de so din, li pa atrap nou pou nou bann mankman, li pardonn nou mama, li pardonn nou papa, li pardonn bann ki finn mor, la ilaha illallah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou bann gouna, premie e dernie, ouvertman e kasiet, gran e peti, e mem ki nou finn fer intansionelman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv nou bann frer dan Rafah, dan Lapalestin, e tou bann mizilman ki pe sibir de mizer. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li akord nou husn al-khatima, ki li satisfe avek nou dan so lobeisans, e li pran nou lavi lor la. Si mo finn fer kik erer, li ti toultan depi mwa e shaytan, labonn repons ti toultan depi Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.